Langlokso Sikari Ronghang arong lapen Longki Rongphar arong, arong adak non ilitum ladak theklong pulo laso langroi penang an kethe dun, non ningkreng apor sitame laso alangroi penang an kelibung si theklonglo. Lasi ilitum non thekponlonglo ladak arat asor atum alanglitum laso adap kedam kevang alanglitum penang an kesiksak do la, non ilitum thekponlonglo, non ilitum ladak sitame amethang alanglitum ladak chek masi ladak kechedon keselam. Ningkan ningkan apharo alanglitum ladak dodet puvoiphit sitame EM CEM alanglitum lamchak chipiponlo, laso lamchak chipipon ateng pen puvoiphit sitame pini anta laso adelong kimpipon thekthelo. Lasi ladak arat asor atum aphan ilitum lamthe si arjupon si alanglitum lam laso aphuthak chini klardak alam chinipon si aphan. Tangte nangliphan arjulang, nanglitum laso delong pen kopi pilo nangtum kesung kechechakpon nang ke? Kesung chechak alam ke la kedam kevang chila dun-e la lang kethe barikha apor hedi. Lang chida chila di chevang di si ilitum methang jongjung la rat atum si bonai donlo, klemlo. CEM EM ta batai batai ningkan pharo si dak nangchaklo, tame nangrap thekthedetlo, tum ta nangrap thekthedetlo. Lasi neli ahin pen ke than thekchotlo. Nangli ahin pen, ante laso havar ari ahin pen nanglitum ladak non EM CEM aphan nanglitum pilo pachiningri dun nangtum ke? Nelitum ke la delong dak kevang dam ke delong lapen tovar lalo. Isi alam arju sila, nanglitum la ningkreng ason ason ke nanglitum la chek chedon roi ke nanglitum chela longloklo. Barikha apor ahut ante nanglitum koson mesi laso delong, laso alangroi nanglitum kechepar thekthelo? Alangroi ke thevervek sitame the ke thedung hai. Do, bam kang alang kedo. Sitame lapusi parbom dambom chelatbomlo. Upai avedet-lo. Nanglitum mate la barikha ahut ke nanglitum laso delong lapusi langroi lapusi sunchui si nanglitum nangpar nangnanglo. Kalang lo, kalang lo, kalang lo. Ante nanglitum la keso ke-un-e, ante nanglitum koson mesi ladak kechepar un ponte? Upai ave ok te la phat pen ne si chikim kim si par parlo. Nanglitum he? Laso lo, alang kesung lo nelitum. Nanglitum laso langroi aputhak, laso delong aputhak nanglitum la EM CEM atum aphan nanglitum pachinilo ma ante? Pachini ke batai batai lo. Nang tima nangpipo, election dok dok nangpipo po. Election dok te pakre ave, padun phit tilo. Ante la EM CEM atum laso delong aputhak nangkehumri vanglo ma ladak ha? Vanglo. Vanglo. Te hala kevang ahut, nangkehumri vang ahut alangtum kopilo nangchechak tekang ke? Nangpi tekang vekpo, nangpi vekpo. La election tangdet la nangtum aphan si first le nangpipo pusi chechak kang ka. Non la BJP sorkar hero ante laso havar along pipilo kerapdun kelong tang ke? Nelitum tha mata thata longle la. Longle. He? Nanglitum la BJP sorkar along non pusi nanglitum aphan kerap ta long avelang. Lapen la delong ta avelang. Avelang. Ante nangli ahin la kevang silang nanglitum la BJP sorkar pen nanglitum vote pi ingtung hilang ma? Ingtungdetlo nelitum ke, kangtonlo. He? Kangtonlo. Nanglitum ateng pudangte jongsi la non MLA election ke nangli pu muneng nangli nampo. Jongsi laso aphrang nanglitum jongsi kerap nangpi thekthe pudangte nanglitum BJP hai jokjedet pu ma? Jokjelo, jokjelo, jokjelo. Nanglitum ateng pulo longte laso delong nangkimpipe pudangte nanglitum ako jokjedet pu ma? Jokjelo. La he? Jokjelo, oh. Nanglitum ate nangli ahin pen la non BJP sorkar aphan nanglitum kopilo pasodak pachini kangtung ke? La delong pen la tovar, pis rasta hai. La prabji nangpipo pusi chak mati. La nangpi thekthe te nelitum ke pipilo election ke. La delong lapen tovar jongsi nangchechak pen jongsi nangpipe plengpledet pudangte mo kevangji hilang ke nanglitum ke la BJP sorkar aphan jokjedet pu bo? Jokjelo, jokjelo, jokjelo. La he? Okay. Coba rat ba arte. To ante ladak inut bhani ako alangtum aphan arjusi nang. Nanglitum laso aputhak pilo pu ke? Nelitum pu ke lalo pen la pu la ko pu ason thai yo. Ha tovar delong asonsi kemang dun jalo he. Lasi nangpi thekthe pute nelitum jokjedet pu. La. Kolam lo yo. Lamang ke. Non ilitum thekpon longlo, laso delong aputhak EM CEM atum ta batai batai alanglitum kechechak pon dolo. Laso kechechak pon pen jongsi alanglitum non kevang silang election aphrang jongsi alanglitum papleng pu pon thekthe pudangte alanglitum BJP sorkar aphan alanglitum ning chethe ave pen ajok alanglitum vote jok pon thekthedet pu pusi alanglitum pachini pon. Lasi tongsekot pen sitame ladak Karbi havar arat aphan alanglitum kachinghon pen laso delong bonai pipon asonte alanglitum isi kerap thedung ason thekpon longpo. Non ilitum thekpon longlo laso delong arong non ningkreng apor sitame laso langroi thepthe. Lapen barikha ahut pute laso langroi ingbakri anbak dukkokji. Lapen halaso ahut alanglitum keso kevan kechevan sitame laso na kepapar alanglitum isi thedung ketera dokoklo. Alanglitum cheba che-u pen sitame charchong pen sitame laso papar pon nangkok. Lasi laso havar along non kenangsot abangke tovar kave lapen tovar chot kali la ladak delong kavedet ajok alanglitum penang an kesung chechak pon nanglo. Dei, churolo, dei, apor.